ettim. Onları muhafaza eyle ya Rabbim. Onlara medet eyle. Çıktığımız bu çetin vazifede bize güç kuvvet ihsan eyle. Vazifemizi layıkıyla yerine getirmeyi bizlere nasip eyle. Beni devletimi düşmanlara mahcup eyleme. Sen bizi muzaffer kıl ya Rabbi. Nice vakittir gayretle inşa ettiğimiz nizamı muhafaza eyle. Bizi senden gayrısına boyun eğdirme ya Rabbi. Oy yaralı kurban. Oy yaralı kurban. Deniz dedikleri. Eline bakasınız kardeşler. Ya Rabbi, sana şükürler olsun. Güzelliklerine şükürler olsun ya Rabbi. Bütün bu güzellikleri Gökdengri hanımın olsun diye yarattı. Lan gayrı, Karadeniz, tüm denizler gibi hanımın. Suyu tuzludur, içilmez. Lakin uzakları yakın eder. Öged Ayhan bize bir tekne yollayacak. Yolun kalanını denizden gideceğiz. Bu hırçın denizi tekneyle aşacağız. Abdurrahman, yaralı Alp'imiz biz dönene kadar atların başında beklesin. Buyruksa indirmeyin. Alper!
Etmesin Ertuğrul. Bundan gayrı ne haçlılar ne tekfurlar ne de hain beyler yok. Bu Geday Han'ın kutlu topraklarında ayakların yere sağlam basacak. Bu kadar emin olmayasın Noyan. Bilip de benden sakladığın ne vardır Ertuğrul? Alper, bundan gayrı gözünüzü dört açasınız. Noyan'dan mı endişe edersin beyim? Varacağımız yerde Noyan'dan daha beterlerinin olduğunu düşünüyorum Turgut. Bundan gayrı gözünüzde pusatınız gibi keskin olsun. Eyvallah beyim. Tekne geliyor! Kokusuna bayıldım. Kara topraklara verdiğim evladım. Benim nur yüzlü yiğidim. Allah'tan tek dileğim sana orada kavuşmaktır. Doyamadım. Mis kokuna erişmektir oğul. Destur var mıdır? Gelesin. Gündüz. Sokay Hatun, neden ağlarsın? Elindeki nedir? Yitirdiğim evladımın patiğidir Gündüz. Nicedir kokusuna hasretim. O yüzden patiğine sinmiş kokusunu içime çeker. Yüreğimin acısını dindirmeye çalışırım. Başın sağ olsun Sugay Hatun. Sen kardeşime kendi evladın gibi bakar, onu doyurur beslersin. O da senin evladındır. Ay benim canım. Kardeşin Osman da, savcı da, sen de benim evladım gibisiniz Gündüz. Şu koca cihanda tek tesellim sizlersiniz. Hoş gelmişsin Almula Hatun. Hoş bulduk Gündüz Alp. Sugay Hatun, pek bir bitkin görünürsün. Şükür iyiyim Almula Hatun. Osman'a kavuştum. Onu doyurdum ya. Daha ne isterim? Sugay Hatun, siz babamla nasıl tanış olmuştunuz? Ben evladımın başındayken evvela Akdolgalı gelip beni buldu. Ardından Ertuğrul Bey'im gelmiştir. Demek seni Akdolgalı buldu Sugay Hatun. Akdolgalı çok akıllıdır zaten. Benim de atım öyledir. Sen atları çok mu seversin? Çok severim Almula Hatun. En çok da Akdolgalı. Lakin babam gitti. Şimdi kimse beni ata bindirmez. Gel o vakit ben seni atıma bindireyim. Sahiden mi Almula Hatun? Sahiden. Yeter ki sen iste. Çok isterim. Almula Hatun, tehlikeli değil midir? Ya bir hal olursa? Bir şey olmaz Sugay Hatun. Hem ben atların dilinden anlarım. Tasa etmeyesin Sugay Hatun. Tedbirli olduktan sonra hiçbir şey olmaz evelallah. Hadi Gündüz. Şimdi sen git nenenden müsaade al. Ben de seni atıma bindireyim.
casusumuzdan haber geldi. Kulaklar çok mühim bir mektup götürürler kaleye. Adamları öldürüp mektubu alacağız. Halkları nereye gönderdin Ertuğrul? Etrafı kolaçan etmeleri için yolladım Noyan. Burası Ögeday Han'ın toprakları. Ögeday Han'ın topraklarında adama yılan, çıyan bile dokunmaz. Yılandan çıyandan daha beteri de olabilir Noyan. Biz tedbirimizi alalım da o bize kafi. Ya hele cabbar olan. Ya ki etine buduna kan gitsin. Senin de etine buduna kan gitsin. Gitsin ki seni biçtiğimiz vakit tez ölmeyesin. Sana yılandan çıyandan daha beter olabilir demedim mi Noyan? Tanımadınız mı bak? Ögeday Han'ın otağına gideriz. Siz de kimsiniz? Eceliniz. Eceliniz ha? Gelin bakalım kim kimin eceli olacak. Hey Beykoğlu yiğitler! Bittik mi? Gidip bitirelim şu işi. Bastın lan! Saldırın! Mektup bu adamda olmalı. Bu malumatlar çok işimize yarayacak. Askerlerin hepsi öldü. Şimdi ne edeceğiz? Askerlerin giysilerini alın. Cesetleri de bir köşeye gömün. Bu mektubu tez Alango'ya yetiştirmek gerek. Haydi!
Ögedayı Han'ın topraklarında tuzak kurmaya cesaret edebilir. Hanının otağına gittiğin vakit öğrenirsin. Bey bende ne var Ertuğrul? Heybeyi nereden bilirler? Dedim ya Noyan. Otağa gittiğin vakit öğrenirsin. Haydi Alpler. Gidelim. Eğere sağlam oturasın. Yuları sıkıca kavrayasın. At binenin, kılıç kuşananındır. Hadi Gündüzler. Nene, bak nasıl da binerim. Neden kurban olsun sana? Sağ ol alnına kızım. Sen geldiğinden beri Gündüz'üm kendine geldi. Baksana nasıl yaraşır atın üstüne. Tıpkı babası gibi. Öyledir hayvanla. Ertuğrul Bey'in evladı oldu. Ne de bellidir. Sağ olasın. Evlatlarımızla ne kadar alakadar olursun. Bu çetin günlerimizde Allah çıkarır seni karşımıza. İnşallah bir gün sen de evlat sahibi olursun. Amin haymana. Ben de bir yuvam evladım olsun isterim. Lakin onca iş arasında bu nasıl olacak bilmem. Elbet seni bekleyen hayırlı bir kısmetin vardır kızım. Erkeklerin içinde didinip durmakta. Onlarla birlikte cenk etmekten ben de onlar gibi oldum haymana. Hangi er evlenir ki benimle? Olur mu öyle şey kızım? Sen yiğit bir hatunsun. Maşallah güzelsin be. Allah senin için hayırlısını nasip edecektir. Hayırlısı. Gel bakalım Gündüz Alp. Nene gördün mü? Ne de güzel ata bindim. Gördüm yiğidim. Pek de güzel binersin. Lakin indi kardeşlerin yanına gidelim. Biraz da onlarla alakadar ol. Ha? Tamam nene gidelim. Hadi bakalım. Sen de gel almalı hatun. Şimdi sen nenenle gidesin. Benim az bir işim var. Halledip geleceğim. Tamam. Hadi bakalım.
Kardeş. Kardeş. Hanıma geldiğini haber ver. Sultan Gıyasettin'in elçi gönderdiğini söyle. Ertuğrul Bey. Hala ormanda ne olduğunu bana söylemeyecek misin? Kutlu Han'ın deyi yere göğe sığdıramadığın hanının topraklarından ne fitne döndüğünü bana mı soracaksın Noyan? Eğer bir oyun içindeysen Ertuğrul, bunun bedelini ağır ödersin. Senin elçiliğin ne hanım Ögeday'ı ne de beni bağlı. Hanımın huzuruna vardığında dikkatli olasın. Bizde bir atalar sözü vardı. Sülh-i Livat. Yani çok düşün, az konuş. Sözlerinle onu kızdırırsan oradan sağ çıkamayacağını bilesin. Ki o da en çok beni üzer. En yiğit düşmanımı hanıma kaptırmak istemem. Alpre, burada bekleyesin. Vazifemiz bittiği vakit babamıza varacağız inşallah. Komutanım sizi bekler Noyan.
sözler dilimle, gönderdiği hediyeler bu heybenin içindedir Ögeday'a. Sultanın hanlara o gedaya göndermiş olduğu hediyeyi o küçük heybeye mi sığdırmıştır? Bu heybenin içinde hanlığınızın kaderi vardır Ögeday'a. Ne oldu Bergen? Mektubu ele geçirebildiniz mi? Geçirdik. Moğol casusların Uçbeyli topraklarındaki faaliyetlerine dair malumat yazılı. Çok mühim malumatlar var Alango'ya. O mektup Günalp Bey'in eline geçecektir. Gürak Bey mi? Niye böyle bir şey yapalım ki? Mektuptaki malumatlar bizi de tehlikeye atar. Ah Mergen ah. Avcısın. Lakin hala yem atmayı öğrenemedin. Bizim adamlarımız Selçuklu kılığına girip götürecekler bu mektubu Günalp Bey'e. Konya ile aralarında gizli bir işaret vardır mutlaka. Bizim adamlarımız bunları bilmedikten sonra Günalp Bey onların Moğol olduklarını anlayacak. Ve casusların yerini bulmak için onları takip edecek. Sonra? O üç nökerimizi başka bir hedefe yönlendireceğiz. Günalp Bey yemi yutmuş olacak. Böylece de bizim esas faaliyetimiz de ortaya çıkmayacak. Hem de Günak Bey'in üzerimizdeki bütün şüpheleri yok olacak. Mektubu usulünce mühürle. Üç nöker seçip kaleye gönder. Günalp Bey dişleri keskin bir kaplan gibi pusuda bekleyecek. Bir an evvel ona yemini at. Cengiz Han'ın hanlığının kaderi ne zamandır senin elindedir Ertuğrul Bey? Bilirim ki atanız Cengiz Han'ın yasalarına sadık büyük bir hansınız Ögeday'a. Lakin şehirleri abad etmek yerine yakıp yıkarsınız. Bana vergi ödeyen sultanın Gıyasettin'in elçisi olarak nasihat etmeye mi geldin Ertuğrul Bey? Sultanın emniyedeki şehirlerini yapmadığım için şükretsin. Biz Müslümanlar fethettiğimiz şehirleri yakıp yıkmayız. Abad ederiz. Bu da bizi kutlu bir devlet yapar. Biliriz ki talan ve yağmanın peşindeki devlet payidar kalmayacaktır. O devlet de ordusu da er geç yıkılmaya mahkumdur. Beni dinine mi davet edersin Ertuğrul Bey? Zaten Türkler ve biz binlerce yıldır şunu biliriz. Tengri'nin tek olduğunu ve ondan yüksek bir varlık olmadığını ezelden beri biliriz. Atam Cengiz Han'ın makamında oturan ben ise Tengri'nin yeryüzündeki tek temsilcisiyim. Şimdi söyleyesin. Anlamın kaderi nasıl bu heybenin içindedir? Sınırlarımızdaki askerleriniz Cengiz Han'ın yasalarına uymamaktadır. Sizin sultanımıza verdiğiniz sözleri hiçe saymaktadır. Sultanımız bu yüzden beni elçi olarak gönderdi. Sizden buna bir son vermenizi ister.
fetihlerden ne kadar ganimet verir? Biz rızayı ilahi için gaza ederiz. Ganimet hesap etmeyiz. Anadolu'nun aç topraklarından ne alacaksınız zaten? Siz ülkeler fethedersiniz de ne olur? Gittiğiniz yere yıkıp korku götürürsünüz. Sizin adınız elbet silinecek. Bizim kutlu davamız baki kalacak. Beyiniz sizi doyuramadığı için kendinizi bunlarla avutursunuz. Ama merak etmeyin, hanımız sizin de topraklarınızda bir gelsin hele. Akıllı olursanız siz de onun getirdiği zenginliklerden nasiplenirsiniz. Adam akıllı savaşçılara dönersiniz. Hünkârlar! Ertuğrul Bey'in atları mısınız siz? Öyleyiz çok şükür. Sen de kim olursun? Ben Kutlubay. Ben de sizin gibi Türk'üm. Ögeday Han'ın ordusundaki komutanlardan biri. Ne iş vardır Moğol ordusunda vakit? Cihanı fethetmek, şan, şöhret. Benim gibi daha nice Türk vardır Han'ın ordusunda. Karakurum'dan Tebriz'e kadar bütün obalardaki Türk halkları bize katılır. Evelallah, Anadolu'da hala Türk harpleri hakimdir. Onlar da Ögeday Han'ın ordusuna katılmak için can atarlar. Anadolu'daki bütün halklar bizim nökerimiz olacak. Şimdi biraz dinlen. Gene geleceğim konuşmaya. Destur var mıdır beyim? Gel. Hüsamettin Karaca'dan 3 tane ulak geldi beyim. Al içeri al. Kapı. Buyurun. Hoş geldiniz yiğitler. Ne haber göndermiştir Hüsamettin Karaca? Bu mektupta yazılıdır beyim. Sen ne cüretle bana Atam Cengiz Han'ın yasalarını çiğnediğimi söylersen... Doğru söz keskin bıçak gibidir Ögeday Han. Sultanınız istediğiniz vergiyi 2 katına çıkarmayı kabul etti.
yandan mühleti dolmakta olan sulh anlaşmasını yenilemek ister. Lakin hudutlarımıza ettiğiniz tecavüzlere son vermeniz şartıyla. Ne hakla nökerlerimi bana, onlar Han'ı Ogeday Han'a itaatsizlik ettiklerini, Cengiz Han'ın yasalarını çiğnediklerini söylerse, Hudutlarınızdaki birkaç çapulcu nökerinize hükmedemiyorsanız, koskoca cihana nasıl hükmedeceksiniz Ogeday Han? nökerlerim bana sadıktır. Sen ve sultanın yalan söylersin. Eğer söylediklerini ispat edemezsen, ölümün benim elimden olacak Ertuğrul. Güzel, güzel. Moğol casuslarının faaliyetlerini teferruatıyla yazmıştır sağ olsun Hüsamettin Karaca. Siz de durup dinlenmeden epey yol teptiniz. Yorgunsunuzdur şimdi. Öyle beyim. Akırman suyu nasıldı? Bol bol sulandık. Güzeldi. Güzeldi demek. İyi. Komutan. Yiğitler yol yorgunudur. Gidip istirahat etsinler. Karınlarını doyurun. Emredersin beyim. Buyurun beyler. Sağ ol beyim. Ha bu arada. Bizim buraların suları akırman suyunu aratmaz. Bol bol için. Bol bol. Eyvallah beyim. Komutan. Buyur beyim. Bunlar ulak değil. Moğol casuslar. Nereden anladınız beyim? Akırman suyunu sorduğum vakit karadan tatlıdır demeleri gerekirdi. Bu bizim Konya ile aramızdaki işaretti. Lakin onlar bilemedi. Emir buyurun. Hepsini kılıçtan geçireyim beyim. Dur. Onlara hiçbir şey yapmayacağız. Şüphelendiğimizi dahi belli etmeyeceğiz. İbni istirahat etsinler. Sonra onları takip edeceğiz. Bizim Moğol casuslarının yuvasına götürecekler. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı beyim. Kapı! İçinize kök salan fitnenin tuzağına düştüğümüze Noyan bizzat şahittir. Ordugahınızın yakınına geldiğimiz vakit başı bozuk askerleriniz bize saldırdılar. Bu saldırıyı yapan askerleriniz heybenin içinde size itaat etmeyen komutanların isimlerinin olduğunu bilirlerdi. Yolda saldırıya uğradınız, doğru mudur Noyan? Doğrudur hanım. Kimdir bunlar Ertuğrul Bey? Sizin Tuna Nehri'nin ötesine değil, Selçuklu topraklarına saldırmanızı isteyenler. Bilesiniz ki, bugün buna cüret edenler, yarın fırsatını bulduğunda sizin hükümdarlığınızı da elinizden almak isteyecektir. Kim bunlar Ertuğrul Bey? Bana heybenin içindeki isimleri veresin. Sultanım, Ögede'ye elçi olarak gitmemi, askerlerinin sınırlarımıza tasallut etmelerine mani olun.
sınırlarımıza tasallut eden komutanlarının kim olduğunu bildiğinizi ve benimle birlikte bu komutanların isimlerini Ugede'ye göndereceğinizi yayıyorsunuz. Eğer haklıysam bu komutanlar isimlerinin olduğu heybeyi almak için yolda bize tuzak kuracaklardır. Eğer yalansa önce dilini keser, sonra etlerini lime lime ederim. Sultanım gibi ben de anlaşmanızı bozup topraklarımıza saldıran komutanların kim olduklarını bilmeyiz. Lakin bugün emin oldum ki düşündüklerim doğrudur. Noyan'la bana saldıran askerler size itaat etmeyen komutanlarınızın itleridir. Bunları bulmak size düşen bir dayan. Heybede olan tek şey sultanımızın kanıyla hükümeti sulh anlaşmasıdır. Gidin. Ertuğrul Bey'in boynuna gelen asillerin leşlerini bulun. Kim olduklarını öğrenin. Emroğlu, hanım. Bu anlaşmayı sultanının istediği şartlardan mühürleyeceğim. Hem de kendi kanımla. Lakin Ertuğrul Bey, sana bir teklifim olacak. Naimana Sugay Hatun'la konuşabildin mi? Peşine düşenler kimlermiş öğrenebildin mi? Tedbir almak için bunları bilsek iyi olur. Konuştuk. Lakin pek bir şey anlatmak istemez. Belli ki onu üzen bir ahvaldir. Hatırlamak istemez. Her şeyi yerine bırakıp yeni bir hayat kurmak ister. Peki ne yapmayı düşünürsün Haymana? Bir müddet daha geçsin kızım. Sugay Hatun çekingendir. Obamıza hele bir alışsın. Derdini, tasasını zaten kendisi diyecektir. İnşallah Haymana. Sugay Hatun'a bir zarar gelmeden bu husus açıklığa kavuşursa iyi olur. İnşallah kızım, inşallah. Ertuğrul Bey'den haber var mıdır Haymana? Ahvali nasıldır acaba? Hayır olsun inşallah. İkisi de uyumuştu. Aynı anda. İkisi birden neden anlar? Ben bir bakayım kızım.
Rahman ve Rahim. Ey kainatı aydınlatan nur kaynağı Allah. Şüphesiz bütün varlıklarda parlayan senin nurundur. Ya Rabbi, senin rızan için yola çıkanları sen yolda bırakmazsın. Ertuğrul kulunu ve alplerini çıktıkları yolculukta muzaffer eyle. Ya Rabbi sen Halil'in Hazreti İbrahim ateşlere atıldığı vakit, ey ateş, İbrahim'e karşı serinlik ve esenlik ol diyerek onu muhafaza edensin. Habibin Hazreti Muhammed'i örümcek ağıyla koruyansın. Senin rızan için yola çıkanları sana emanet eyledik. Sen onları muhafaza eyle. Şüphesiz sen her şeyi görüp gözetensin. Onlara tuzak kuranları, düşmanlık edenleri yere ser, perişan eyle. Ey dostlarının yardımcısı, düşmanlarının kahredicisi. Sana sığınır, senden medet bekleriz. El eman, el eman, el eman. Ögeday Han'ın ordusundaki bütün Türklerden ben mesulüm. Kim kimdir, necidir hepsini bilirim. Selçuklu bitmiş. Anadolu beylikleri zor durumda atlar bıkmışlar. Cihanı fethetmek, zenginliklere kavuşmak için elbet Ögeday Han'ın ordusuna gelecekler. Gelmeyip de neyleyecekler? Kim gelmek istemez ki? Sen bundan o kadar da emin olmayasın. Anadolu'da, yağmacıda, galibete tamah etmeyecek yiğitler de çoktur evelallah. Yeter ki birini ordumuzda görmek isteyelim. Onu mutlaka alırız. Gelmek istemeyene nasıl alırmışsınız? Onun beynine öyle bir gireriz ki şuurunu yitirir, geçmişini unutur. Bedenini ve ruhunu avucumuza teslim eder. Ve ne söylersek sorgusuz sualsiz onu yapar. Neden yaptın bu Turgut? Yani mankurtlaştırırsınız. Siz yiğit atlarsınız. Sizi de ordumuzda görmek isteyebiliriz. Tengri yardımcınız olsun. Kardeş, bu herif bize her türlü oyunu oynayabilir. Bizi de işkenceyle mankurtlaştırabilirler. Moğol ordusundaki Türklerden bu mesulmüş. Belli ki Anadolu'ya casuslarla gönderip oradaki Türklerin beynini yıkamaktalar. Kardeş, Ertuğrul Bey'imiz bu malumatı bilmeli. Döndüğümüzde lazım olacak. Tabii dönebilirsek. Onların eline düşmeden buradan gitmemiz lazım Mavs. Gitmemiz lazımdır. Sözlerimi iyi belleyesin Ertuğrul Bey. Cengiz Han der ki, bir hayvan yenilmeden önce ayakları bağlanmalıdır. Karnı yırtılarak açılmalıdır. Kalbi
sıkılmalıdır ki ölümün kudretini belleyip ruhlar alemine öyle varsın. Selçuklu devleti de tutsağıma düşmüş bir av hayvanıdır, ayakları bağlı. Kuşatmalarımla, salık verdiğim vergilerimle karnını yırtarak açtım. Şimdi de cihana diz çöktürdüğüm pusatımla ve gürklü ellerimle Sultan Gıyasettin'in kalbini sığmak için topraklarınıza geleceğim. Lakin vereceğin kararla Sultan Gıyasettin kaybederken kazanan sen olacaksın. Ertuğrul Bey, şimdi kutlu otağımda senden bana tabi